السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلاب السادس الإعدادي، أهلا وسهلا بكم في حل أسئلة خاصة بمادة اللغة الإنجليزية الوحدة الثالثة. مثل ما تعرفون أعزائي الطلبة، احنا دائما يعني تجي اكو قطعة خارجية، وانت كل ما قرأت قطع خارجية كثيرة راح يصير عندك معلومات أكثر وأكثر. Read this text carefully and answer the following questions. Mr. and Mrs. Taylor had one child. يعني السيد والسيدة تايلور يملكون طفل واحد. He was a boy. هو ولد. He was 7 years old and his name was Pat. اسمه بات. Now Mrs. Taylor was expecting another child. الآن هي تترقب طفل يعني. Pat had been seen babies in other people's house and not like them very much. يعني هو غير ما يحب هذا كثيرا عندما يرى أطفال الناس البقيين في البيوت الثانية. So he was not delighted. Delighted يعني معناها مسرور، هو غير مسرور about the news على تلك الأخبار that there was soon going to be one in his house too. يعني ما يريد هذا يصير انه تلك الاخبار يترقبها من سوف تاتي، انه سوف ياتي طفل في البيت. One evening Mr. and Mrs. Taylor were making plans for the baby arrival. يعني كانوا يسوون أزهار أو يعملون نبتات زهراء أزهار لترقب وصول الطفل. This house won't be big enough for us all when the baby comes. الآن يعني البيت أصبح مو كبير إذا جاء الطفل. I suppose we'll have to find a larger house. هو يعني فرض أنه أو قال لهم من المحتمل أو من المؤمل أنه ننتقل إلى بيت ثاني. Move to that, said Mr. Taylor finally. Pat had been playing outside. Pat كان يلعب خارجا. But he came into the room just then and said, What are you talking about? What are you talking about? يعني تتحدث. We are when saying that we'll have to move another house now. يعني شنو تحدثتوا؟ هل سوف تنتقلون تتحركون إلى بيت ثاني؟ Because the new baby comes، راح يجي الطفل. Her mother answered, "It's useless," said Pat hopelessly. "He will follow us there." هسه نجي هنا، احنا عندنا الأسئلة. Why was Pat not happy to hear that his mother was expecting a baby? ليش هو كان حزين مع أنها الأم تترقب أن يأتي وليدها؟ نجي نجاوب، نقول السبب because سبب he had خلينا جوا because he had seen in other people house and not like them very much. هذا بالنسبة لحل هذا السؤال. Did Pat have any brother and sister at the beginning of this story? ما عنده. No. أقول no. ما كان عنده لا أخ ولا أخوات في القصة. No, he من البداية. No, he didn't. الجملة اللي وراها يقول What did his father say one evening about the baby's arrival؟ ايش قال؟ هم يعني الأبو ايش قال عن وصول الطفل الجديد؟ قال this house won't be big enough. ايش قال عن البيت؟ قال this house. ليس كبيرا. This house won't be big enough، ليس كافيا، for us، لنا، as of when the baby comes. زين، نجي على السؤال يقول but was not happy about a new baby. جواب true، لم يكن سعيد، حزين كان. الجواب الوراء يقول Mister and Mrs Taylor had one son. الجواب أيضا true، عندهم ابن واحد. وال gives the best suitable title، اكتب العنوان الرئيس، قد نكتب new people أو نكتب مستر أو and Mrs Taylor and their son. وكيفنا نحن راح نكتب new baby أو بات، أيضا تقدر تكتب بات new baby. نجي على السؤال الثاني، answer 5 of the following question using the information from your textbook. هاي الأسئلة اللي موجودة عندنا بالكتاب مالتنا. After leaving school سميرة did a degree in English at University of London. الجواب false. النقطة الثانية، to train as interpreter you need to get a degree in blank and blank. فالجواب راح يكون English and postgrad diploma in interpreting. فنقول in English الفراغ الأول، وهنا نكتب postgraduate diploma in interpreting. زين، نجي why shouldn't interpreters think of the word that doesn't come to them. الجواب راح يكون بالصيغة التالية، so as not to miss the rest of speech, so as not to miss the rest speech. النقطة الرابعة يقول the course The course of encounters interpreting was very easy or difficult. الجواب B difficult. جواب B. والجملة الثانية what are the qualifications of an interpreter؟ نقول to remain calm under pressure, convey the sense and be able to think fast. كتبها to remain calm under pressure, convey the sense and be able to think fast. What does work clearance means? It means working when you need to and for organizations you want to work for. It means working when you need to and for organization you want to work for. عندنا grammar and connection does as required. If she not apply when عندنا for scholarship, of course she not get one. Second conditional. احنا شو نسوي بهذه الحالة؟ نقول هنا if she راح نخلي قدامها does، هنا راح نخلي قدامها does، هنا راح نخلي قدامها does. If she does not apply, if she does not apply، والثانية اللي هي she not get راح تصير she won't get، she won't get، تصير هنا she won't، she will not، زين she will not get، يعني أو won't تكتبها بكيفك. If you فراغ a crime, the police will arrest you. Commit لو committed لو to commit. هنا احنا الحالة الثانية ايش راح نسوي؟ راح نختار commit اللي هو الفعل المجرد. Commit. She lost their address, that's why she couldn't write to them. Record yes I wish. شلون استخدم I wish؟ So as هنا الثالثة unless you keep، unless بس مجرد أنا أخلي unless you keep الجملة الثالثة نجاوب، بس اسمحوا لي أخلي وأنا أكتبها هنا. نقول I wish، ما راح أجاوب هنا I wish she had not she had lost her address. هاي بالنسبة لحل هذا السؤال. Is the red jacket okay for you? The shop assistant asked me. Reported question. الجواب راح يكون كالآتي. جواب هذا السؤال نقول هنا شلون نكتب، نقول the علامة تنصيص the shop assistant asked me if the red jacket was okay for me. نجي على الجملة اللي وراها الخامسة. If not marry him even if he was the last man on earth. Correct the verb. صحح الفعل، فأقول wouldn't. أيضا هاي من شروط الشرطية، فأقول هنا Would not marry أو wouldn't marry. Marry. زين، الجملة اللي وراها يقول if you don't keep food in the fridge it goes bad. زين، أيضا نستخدم if، نقول use unless instead of if. استخدم بس مجرد أنه تشيل، تقول unless من هنا، بس تشيل if، تقول unless you keep food، ونكمل. يعني نشيل كلمة don't، نقول unless بهذه الطريقة، نقول unless you keep food in the fridge it is goes bad. زين، define cameraman use operated the camera for film or program. شلون نعرف المصور؟ تعريفه بهذا الشكل يكون، نقول a cameraman is someone who operated. دائما أعزائي الطلبة operated تخلي لها s، أو الفعل هنا تخلي لها s، لأن التعريف يعتبر شيء أو هي أو it أو اسم، فياخذ s المضارع for، وتكمل بقية الجملة for films or programs ونخلي نقطة. هنا عندنا كلمة if I have الثامنة، تصير بهذه الصيغة، هاي دائما تجيبوها بما انها شوفوها بالماضي، هذا تصير if not have، تصير hadn't، يعني احتاج not فاجيب hadn't، هذا النفي hadn't، والفعل يتحول الى ماضي فيصير hadn't. زين. Water boil if it reach 100 centigrade zero conditional. أقول waters boils if it reach 100 centigrade. نجي when you are going to get out of bed, my mother asked me. الجواب asked me when, asked me when I was going I was going to get out of the bed. هذا بالنسبة أعزائي الطلبة لحل تمرين القواعد وال connection. نجي choose the correct word that complete the following definition. يعني هنا تعريفات بس تجرد. Operated the camera or film or TV programs هو ال camera man. هو يعني نفس التعريف اللي جايبه فوق، هنا جايبه هنا. هاي يعني نادر انه تجي اسئله في البكالوريا، يعني يعطيني السؤالين نفس. Design and build machines, engines or roads، اللي يصمم من هو المكائن والبنايات، وكذلك هو الطرق، أيضا يصمم الطرق ويهندس الطرق، هو ال engineer المهندس. زين، نجي على الجملة اللي وراها write articles for newspaper and magazines، اللي يكتب هو ال journalist الصحفي، اللي يكتب المقالات وفي الجرائد والصحف والمجلات. Look after passengers on a plane، يعتني بال flight attendants اللي هم المضيفات. هنا give advice to people about the law، اللي ينطي نصائح عن القوانين أو استشارات قانونية هو ال lawyer المحامي. هذا بالنسبة أعزائي هذا السؤال. تجي على السؤال وراه يقول match the following in list A with list B, choose 5. الأول الاختيار if you're good at language، اختار B, you can be an interpreter. If you work in marketing راح اختار A اللي هو your job encourage people to buy، يعني اللي يعمل بمجال السوق. If I lend my brother CDS، الاختيار راح يكون C, he always loses them, C. وعندنا الاختيار هنا يقول tour guide، ال F اللي هو show tourist around، اللي الدليل السياحي، فراح يكون الجواب F. سكرتير الجواب راح يكون E, does general office work. و surgeon الجراح الجواب راح يكون D. Operated on people in hospital، اللي هو الطبيب الجراح اللي يعمل في المستشفى. Write the missing word، هاي المعاني اللي هي الإملاء اللي يجينا مرات على سين سين تصريف ثالث، فسير تصير صوت، هذا التصريف الثالث مالتها. زين، please displease encourage شو تصير discourage. ملاحظة تشيلون encourage تصير discourage، لأن هاي الفعل معناها يشجع. زين، play playing put، هنا نضاعف ال T ونضيف ing، نضيف ing لأن قبلها حرف إلا واحد. book books shelves تنقلب shell تنقلب إلى B ونضيف es. Drive drove و speak تصير spoke، أيضا هاي ماضي، spoke تصير الماضي. Yearly annual unemployed هذا out of job خارج العمل، out of job. هاي بالنسبة لحل هذا السؤال. نجي على story time answer 5 the following question. محمد خضير was born in الناصرية yes true or false. الجواب false. والسؤال الثاني أعزائي الطلبة يقول the visitor described the child's father as smoky. واضح يكون سموك. يقول when did محمد خضير become well known؟ شوكت أصبح محمد خضير مشهور؟ After publishing his two short stories، عندما نشر القصص مالته. After publishing his two short stories، نشر القصائد مالته الاثنين قصيرات، او تكتبهن، تقدر تكتبهن نفس الشيء صحيح. يقول when did محمد خضير write the swing؟ شوكت كتبها؟ نقول at in the summer 1967. What does the story the swing stress on? And got the citrus that were destroy everything. The story citruses that were destroys everything. Everything. So, how does Sattar describe the child father? He described his smoke he described him as smoke. السؤال السادس write component, write 100 or 120 words on the advantage of studying English in Britannia. يعني اكتب إنشاء عن الدراسة في بريطانيا أو فائدة الدراسة في بريطانيا. هذا كل ما موجود أعزائي في الوحدة الثالثة. هذه الوحدة الثالثة هاي أسئلة يعني حلينا لكم إياها. نتمنى أنه نال إعجابكم. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.